luar biasa. Bunga rasa ate cek sing atapangkit hadir dalam mimpi ajunan Kanjeng Gusti nyunar manis pami semang akad di bulan purnama ajunan Nabi se paling mulja arepen ate umat sateja kaulia syafaat ajunan Nabi se paling mulja arepen ate umat sateja kaulia syafaat. Sallallahu Nabi Muhammad Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Bunga rasa ate cek sing atapangki hadir dalam mimpi ajunan Kanjeng Gusti nyunar manis pami sama akad di bulan purnama ajunan Nabi se paling mulja harapan ate umat sateja kalia syafaat ajunan Nabi se paling mulja harapan ate umat sateja kalia syafaat. Bersama Adis Audio juga ada Kiki Production Studio Fotografi Gendeng manis versi salawat Isa Samsul Arifin Irwanku. Arang sarang desa kejena pabenya amal beti bedena apel kepol iso warkena arepen ate se paling nyata poketa etola ate pasta buka pabenya solawat pabenya atopet ajunan Nabi se paling mulja harapan ate umat sateja kalia syafaat paberse salah berdosa muka olia pangapurana odi otong sa umurna paberse salah berdosa muka olia pangapurana odi otong sa umurna. Saya ucapkan selamat datang dan setelah para tamu undangan Ereng Longku dan tempat siapun Isa Deki Suara Bapak Saiful Aja Sekolah Rengang Matur Sakala Kualitas Serabut Terjengah Longku Berpanjangan Sedekah.
arang sarang desa tejena pabenya amal beni bedena apol kopol esuar kena harapan ate sepal nyata moga tak ditolak ate pas buka pabenya atau paski bawa solawat ajunan nabi paling moje harapan ate umat sateje kau lihat syafaat bersesala dosa moga oleh pangapurana odi ontong sa umurah bersesala dosa moga oleh pangapurana odi ontong sa umurah. Bersesala bentusa moga olia pangaporana odi ontong saomora sallallahu Nabi Muhammad Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi.